Sanamkela Avalanche of Grace, Kamalandi Uthenjiwe emolweni. Siza nelizwi elifutshane lenkuthazo namhlanje. Salifumana kwincwadi yesibini kaTimothy, isahluko sesine, saqala kwivesi yokuqala siphele kweyesihlanu. Ndiyaqononondisa nguApostle Paul loyo uthetha noTimothy. Uthi ndiyaqononondisa mna ngoko emehlweni kaThixo nenkosi yethu uYesu Kristu, oza kukweba abaphilileyo nabafileyo, kwanangokubonakala kwakhe nobukumkani bakhe. Verse 2. Uthi livakalise ilizwi. Uthi preach the word of God. 12 verse 2. Livakalise ilizwi, zingisa benonyamezelo. Sithetha nge-enduring faith, kholo olunyamezela. Uthi zingisa. Ukwenza njalo ngamathuba alungileyo naxakekileyo. Yohlwaya, khalimela, vuselela, unako konke ukuzeka kade umsini nokufundisa. Uthi njena noba kukho i-likes noba kukho zi-likes, noba bayayifunda intshumayelo yakho, fundisa. Preach the word of God, the word of truth. Ungayeki, ungadumali, don't be discouraged. Sikwi-last days, zintsuku zokugqibela ezi. Ungayeki. Uba ubusotyhafile usithi nje naye angiyiboni le nto ndiyenzayo, izulu liyabona. Elizwi zothetha noTimothy, singoTimothy ngoba lithetha nathi these days. Verse 3. Uthi kuba kuya kubakho ixesha abangayi kuyinyamezela imfundiso ephilileyo, baya kusuka ngokweenkanuko zabo bazifumbele abafundisi beba indlebe. uApostle Paul wayethetha ngezi end times, wayethetha ngezi last days esikuzo. Uthi kukhona labo bazawufika ixesha apho bangazumamela lo mfundiso, bazazifunela abanye, bazazifunela abanye abantu abazabafundisa ngcono. Thetha mna nawe ke ukuthi masomelele sizingise. Enduring faith. Xa bengazifuni nozifunda, bengakumameli bekubiza ngamagama, nyamezela, qhubeka, ufundise, uthetha ngoYesu. Good news. Spread the good news. Verse 4. Babeya kuzisonga zimke indlebe kuyo inyaniso, bazayibaleka inyaniso. Baphambukele kwiintsomi. Netflix. Bazaya kwiintsomi inyani. Bebaleka ilizwi lenyani elizababeka endleleni. Ilizwi liyasikhonekta, liyasikhulisa, liyasomeleza. Uthi ke ngoku ke bazayibaleka ke leyo, le ezawunika uphila. Ilizwi linempilo. Verse 5. Ke wena yiba yingcato ezintweni zonke, nyamezela ububi, umsebenzi womshumayeli weendaba ezilungileyo, wenze buzalise ubulungiseleli bakho. Uthi uqhubeka ushumayele iindaba ezilungileyo, xelela abantu ngoYesu Kristu, nyamezele noba bathini. Lelizwi elikhulu kwi-last days, likhulu ilizwi elikhulu esilifuna silithathe, silipersonalize every day. Yoba noba wenza ntoni na, yenza, thetha ngoYesu Kristu. Unyanzelekile uthetha ngoYesu Kristu xa ungumzalwa, xa umamkela uYesu Kristu. Unyanzelekile ukuthi uthethe. Ulindele ukuthi sithethe ngayo uYesu Kristu. Nokuba bayayifunda ipage yakho noba bayifundi,
qhuba ngalo lonke ixesha. God bless you. God bless you. God loves you.